Umwami wacu Yesu Kirisito abahezagire, abahe umugisha, abahe kuroranirwa, haleluya, abahe gutoneshwa, haleluya. Ndabashimiye ngene muramukurikirana ibiganiro byacu. Mu by'ukuri Imana ibahezagire, ababisangiza abandi, ababiha abandi, abatwandikira mwami, mu by'ukuri Imana ibaheza umugisha mwinshi. Abataragira subscribe mubikore. Yesu abahezagire cyane. Bana bene data, twimenyereze kubaho ubuzima bw'ijambo ry'Imana, twimenyereze kubaho tugaburira impwemu yacu ijambo ry'Imana, twimenyereze kubaho twumviriza ibintu bidufitiye akamaro muri buno buzima. Hari igihe dufata umwanya munini wo gufata amasaha menshi mu kumviriza ibintu bidafitiye akamaro ubuzima bwacu. Gerageza ugaburire impwemu yawe, wigaburire ijambo ry'Imana. Yesu aguhezagire. Ijambo ry'uyu munsi dusome mu gitabo cy'umuhanuzi witwa Habakuki, Habakuki igice cya 2 umurongo wa 1. Habakuki yavuze ijambo ryiza, yaravuze ngo: "Nzohagarara nshibamye, nje ku munara wo gushibamako, nkenguze ndabi icyo ari bumbarire n'ico ndi bumwishure kuvuza amaganya yaje." Hariho version nshasha, version ya Bibiliya y'ijambo ry'Imana ivuga ngo: "Ngiye gukomeza ku murimo wanje wo kuba maso, ngiye gukomeza ku murimo wanje wo kuba maso." Muri ino ndwi iheze nabigishije hejuru yo kuba maso. Ngiye gukomeza ku murimo wanje wo kuba maso, ngiye guhagarara ku munara w'igenzura, ngiye guhanga amaso kuhoraho, ntegereze icyo ambwira. Mbese nzosubiza iki abangitotombera? Maze Uhoraho aranyishura ati: "Andika ibyo weretswe, ubyandike ku bisata mu nyuguti zisomeka, kugira ngo usoma agire gute? Anyarutse." Bavandimwe, ni uwuhe munara uhagazeho? Ni uwuhe munara uri kurubaka? Amen. Nzohagarara ku munara wanje, nje ku munara, nzohagarara shibamye, shibamye, shinze imizi ku munara wo gushibamako, nkenguze ndabe icyo ari bumbarire. Nzobera amaso igikorwa cyo kuba ku munara, nzokibera maso. Haleluya. Umurongo wa 2 wacu uvuga ngo ni kuri wa munara nzafata ikaramu nandike icyo ari bumbwire. Niki aza kubwira? Icyo aza kubwira uzacyandike mu ndome zisomeka. Hariho umunsi umwe wewe cyangwa abandi bazovuga ngo iki kintu yari yaragisengeye, cyangwa wowe ubwawe uvuge ngo ari ikintu nasengeye 2018, 2015, 2020. Haleluya. Nzohagarara ku munara wo gushibamako. Yesu aguha umugisha. Ndakwifurije gutura kuri uyu munara, ndakwifurije, haleluya, ndakwifurije kuba ku munara wo gusengeramo, wo mu masengesho. Niwo nifuza. Bene data, ndakwifurije gutura kuri uyu munara. Yesaya 61 na 2 umurongo wa 1 haravuga ngo: "Ku bwa Siyoni sinzocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, haleluya, gushitsaho gutsinda kwaho kuzoserukira nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka." Haleluya. Hari izanyu zazimye? Hari itara ryanyu ko riraka? Ubisiri ko riraka cyangwa ryarazimye? Zogira gute? Ku bwa Siyoni sinzocereza. Bene data, hari igihe tuba ducereza mu gihe kitari cyo gucereza, hari igihe tuba duhora mu gihe kitari cyo guhora. Haleluya. Sinzocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushitsaho ugutsinda kwaho. Shishikara uhagarare ku munara kugeza ubonye intsinzi. Haleluya. Intsinzi iri mu ruhande rwawe. Shishikara kugeza ubonye intsinzi. Haleluya. Ku bwa ugutsinda kwaho kuzeserwa nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Bene data, ndakwifurije guhagarara ushibamye kugeza ubonye itara ryaka. Umurongo wa 2 ukavuga ngo: "Nuko amahanga azobona ugutsinda kwawe, n'abami bazobona icyubahiro cyawe, maze uzokwitwa izina risha wiswe n'akanwa kohoraho." Urakeneye izina risha, urakeneye kwitwa irindi zina risha. Biragusaba ikiguzi, biragusaba guhagarara ku munara, biragusaba gushishikara, biragusaba kubera amaso uwo munara uhagazeho. Haleluya. Amahanga azobona ugutsinda kwawe, n'abami bazobona icyubahiro cyawe, maze uzokwitwa izina risha wiswe n'akanwa kohoraho. Ndagusengeye uyu munsi, Uhoraho akwita irindi zina risha, Uhoraho akwita irindi zina risha. Wiswe ninde? Wiswe n'akanwa kohoraho. Amen. Bene Data, iyo turiko turasenga, iyo twatinze ku munara wo gusengeramo, iyo twatinze mu gicaniro, Mwami azatwita ayandi mazina. Haleluya. Hari igihe uba witwa ntabwa, hari igihe witwa ayandi mazina, hari igihe bakwise ayandi mazina, hari igihe bakwatuyeho amajambo mabi, hari igihe bakuvuzeho ibintu hari igihe bavuze amajambo. Bene Data, hari igihe dukuriye mu miryango baguma batura amajambo ku bana babo, amajambo atariyo. Biragusaba guhaguruka kugira ngo witwe izina risha wiswe n'akanwa kuhoraho. Haleluya. Barashaka kukuvugaho amajambo menshi, ariko umunsi uzohaguruka, hari igihe iryo zina ribi ryose rivaho, Umwami Yesu akakwita irindi zina risha wiswe n'akanwa kuhoraho. Haleluya. Wiswe n'akanwa kuhoraho. Umurongo wa gatandatu uravuga ngo: "Ewe Yerusalemu, shize abashibamyi hejuru y'uruzitiro rwawe inziro z'amabuye yeza, ntaho bazokereza ku murango no mu ijoro. Yemwe abibutsa Uhoraho we, ntimukaruhuke. Yemwe abibutsa Umwami w'abami, ntimukaruhuke." Reka kuruhuka utarabona ishimwe, reka kuruhuka utarabona intsinzi, reka kuruhuka. Haleluya. "Yemwe abibutsa Uhoraho mwe, ntimukaruhuke." Oh, umviriza igituma atazoruhuka. Umurongo w'indwi: "Kandi nawe ntumwemerere ko aruhuka gushitsa aho azozurira Yerusalemu, akahindura ishimwe mu isi." Haleluya. Shishikara kugeza ubonye ishimwe, shishikara kugeza uririmbye zawe rivuga ngo: "Niko kubona aho dukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe." Nawe ntumwemerere. Haleluya. Hariyo umusoda, hariyo umupfakazi ngo ahora agenda ku mwami akamubwira ngo: "Ncire urubanza rukiza." Umwami ngo ntiyubahe Imana, ngo kandi ntiyubahe n'abantu, ngo akamwirengagiza none n'ejo n'ejo bundi. Ngo umunsi umwe ngo aravuga ngo: "Pff, ngo mbega ngo naho tubaha Imana, singira isoni z'abantu, mbega uyu mupfakazi, reka ndamucire urubanza rumwe rumukiza, areke kuguma iminsi yose atonda hano." Yesu aravuga ngo: "Nimba uyu muntu atubahaga Imana, ntagira n'isoni z'abantu, yarakemuriye ikibazo uyu muntu, twebwe naho." Haleluya. Twebwe naho nigeze guhishurirwa ijambo rivuga ngo: "Mudodore, muzokugurirwa." Imana iranganiriza ngo hari igihe tudodora, baje kudukingurira umuryango bagasanga twawuvuyeho, twagiye kera, twagiye kera. Umva, ntiducereze kugeza igihe tuzobona ishimwe, ntiturambigwe. Wa Munyekananikazi yabwiye Yesu, aramubwira ngo: "Yesu, kiriza umukobwa wanje." Yesu aramubwira ngo: "Simfate ibyo kurya by'abana ngo ndaziheze utubwa." Wa Munyekanani, kubera gushishikara, aramubwira ngo: "N'imbwa nazo zazirya utuvunguka tuvuye ku meza y'abasebusha." Yesu aravuga ngo: "Nyina waje, ukwizera kwawe ni kwinshi." Haleluya. Ukwizera kwawe ni kwinshi. Bene Data, umuntu wese washishikaye yaririmbye ishimwe. Umuntu wese yashishikaye, uyu mugore yajya aririmba, umwana we akiri ubwo ngubwo. Baruturimayo ngo baramuzibije: "Hora, hora, ceceka, ceceka." Ye arakomeza: "Yesu, umwana wa Dawidi." Yesu aramuhamagara. Haleluya. Urifuza ko wese aguhamagara? Komeza, shishikara. Oh, haleluya. Ngo Yesu aramuhamagara, aramubwira ngo: "Nimumuzane, niki ushaka?" "Shaka guhumuka, Yesu." Ngo Yesu atoba utwondo, aramukora ku maso, Baturumayo arahumuka. Kubera iki? Kubera gushishikara kwiwe. Uva umurongo wa karindwi, umurongo w'indwi wavuze ngo: "Kandi nawe ntumwemerere ko aruhuka." Reka kwemera, shishikara. Haleluya, haleluya. Gushitsaho azozurira Yerusalemu, akahindura ishimwe mu isi. Urifuza ishimwe? Urifuza ishimwe? Komeza, komeza guhagarara ku munara, reka gucika intege, reka kumva ayandi majwi. Haleluya. Hariho amajwi. Haleluya. Hari mu ndirimbo turirimba ikavuga ngo: "Genda usenge, wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe." Haleluya. Genda usenge, wongere usenge, uri utandukanye. Hariho amasengesho y'uburyo bwinshi. Hariho usenga upfukamye, hariho usenga urugendagenda, hariho usenga utari kuravuga, hariho usenga uri senga kugeza igihe uzobona ishimwe ryawe. Urifuza kubona ishimwe ryawe muri kuri uyu munsi, muri kuno kwezi, mbere y'uko ayo mezi 3 arangira y'umwaka? Shishikara. Haleluya. Komeza guhagarara ku munara, reka kuva muri icyo kibanza. Satani ntakuganirize ngo: "Maze igihe nsenga, narihebuye," akakumviza aya majwi ngo: "Aho nisereye," ngo: "Aho nasengeye, aho." Shishikara kugeza ubonye ishimwe ryawe. Haleluya. Tumwemerere ko aruhuka kugeza igihe azovuga ngo: "Mu by'ukuri ngo uyu mwana waje." Bene Data, hari abantu benshi, hari urugero rwinshi rw'abantu bashishikaye. Imana yaremeye ishimwe ryabo. Ana yaravuze ngo uyu mwana niwe nasabye, kandi Uhoraho yampaye icyo nayisabye. Hirya y'amajambo menshi ya Penina, hirya yo kubwirwa amajambo atariyo, hirya na Eli yarusha aramubwira ngo wasinze, waborewe, aravuga ngo yayi ni umubabaro wo mu mutima. Eli aramubwira ngo genda, Uhoraho guhagaze. Haleluya! Hariho umunsi umwe, oh, Dawudi yararirimbye zaburi nkunda, ngo kurira kwarari umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Ndakwifurije kuvuza impundu, ndakwifurije nawe kuvuza impundu, nawe uririmbe zaburi ivuga ngo haleluya, kurira kwarari umuntu nijoro, mu gitondo impundu zikavuga. Birashoboka. Yesu aguhezagire. Ndakwifurije kwitwa izina rishya wiswe n'akanwa kuhoraho. Yeremiya yaravuze ijambo, umurongo mwiza, aravuga ngo 31 umurongo wa 4, ngo nzosubira kukubaka, nawe uzoba wubakitse. Hari igihe Satani agutabagura akakono, nzosubira kukubaka, nawe uzoba wubakitse. Ndakwifuza ngo Umwami asubira kubake, Umwami asubire yubake umubiri wawe, urugo rwawe. Hari izo yasambuye Satani, Umwami asubira kubake. Gusenga kwawe kuzo gusubira kuguhagarika. Haleluya! Uhaguruke ibyo yamenaguye, ibyo yasenye. Gusenga kwawe, gushishikara kwawe, guhagarara ku munara kwawe bizakuremera ishimwe, uvuge ngo ndagushimiye Imana ko n'ibi ari wabikoze. Dusenge. Data, turagukunda, duheze uyu mutima, duheze uyu mwete wo guhagarara ku munara kugeza turinde zaburi yacu. Haleluya! Nzosubira kukubaka, nawe uzoba wubakitse. Wavuze ngo ushize abashibamye ku ruzitiro ntabwo baruhuka ku murango mu ijoro. Yemwe abibutse Uhoraho, ntimukaruhuke kugeza igihe azohindura Yerusalemu ishimwe mu isi. Mwami, turakeneye amashimwe, duheze zino mbaraga. Hari mwene data uri kuranumviriza agwaye, ndasenze ngo umuremere igitangaza cyo gukira. Hari uwo ubuzima bwiwe bumeze nabi, hari urwaye, hari umerewe nabi, hari ufite ibibazo bitandukanye. Ndasenze ngo Mwami umuremere ishimwe, umuremere indirimbo yiwe, aririmbe ngo ni koko Uhoraho wankoreye ibikomeye, nanjye ndanezerewe. Muremere ishimwe Mwami, icyubahiro kibe cyawe, mu izina ry'Umukunzi wacu Yesu Kirisito, amen. Mana, mana.